Amalawi ochuluka akhala akuyembekezera mwacheru komanso mwachidwi zokhudza tsiku limene ofesi ya president ingalengeze zamwambo olumbirisa yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo kuchokera mu nthawi imene chipani cha Democratic Progressive Party chidachita bwino pa masankho a pa 16 September, anthu akhala akuyang'anira kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika lonjezo lawo loyika a Enoch Kanzingeni Chihana ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo tsikuli anthu ambiri, zipani zochuluka, masapota ochuluka, pafupifupi Malawi aliyense wakhala akuyembekeza za tsiku limeneli. Ndipo kupyolera mu zimene ofesi ya president mbuyomu yakhala ikukamba, idalengezapo tsiku lina limene ankalumbirisa maministers ena monga china Alfred Gangata, Joseph Mwanamveka, kuti mawa lake limene lidali pa 8 October ndilo tsiku lolumbirisa a Enoch Kanzingeni Chihana. Komano anthu adali odabwa kunena kuti tsikuli mwambo sudachitike. Ndipo m'malo mwake office of the president idanena kunena kuti zokhuza mwambo zili in consideration, komano zokhuza madeti oyikika adikire kaye ndipo alengeza pakutha pa nthawi. Ndipo ofesi idanenanso kunena kuti zokhuza mwambo wa Enoch Chihana uchitika kusatira a Profesa Arthur Peter Mutharika akasankhanso nduna zina, ndipo m'malo mwake iwo azalumbirisidwa pamodzi ndi nduna zina zimene zisankhidwe. Ndipo kutha kwa tsiku ladzulo limene ndi pa 20, office of the president idatulutsa kalata kunena kuti mwambo wa a Enoch Chihana ukhaleko mtsiku lalero limene ndi pa 21 October. Ndipo mwambo uchitikira mu mzinda uja wa Blantyre ku nyumba ya Sanjika Paris, imene ni nyumba yachifumu, kumene akakhalenso akulumbirisa maministers ena amene angosankhidwa kumene. Kalata imene wasayina ndi mlembi wamkulu wa office of the president amene ndi a Justin Saidi, ati mwambo olumbirisa a Chihana ukachitikira ku nyumba yachifumu ya Sanjika kuyambira 2 koloko masana. Ndipo a Saidi atenso kumwambowu akalumbirisanso nduna ziwiri zomwe zangosankhidwa kumene, omwe ndi Loza Fachimbiridzi komanso a George Patridge. Choncho kudikirira kumene Amalawi adali nako mu nthawi imene chipanichi chidachita bwino pa masankho a pa 16 September, kupyolera malonjezo amene zipanizi zidachita kunena kuti kupyolera mu alliance yawo, mmodzi wochokera ku chipani cha Alliance for Democracy azapeza mpando wa the second vice president. Ndipo tsiku la lero ndilo tsiku lake lolumbirisa mmodzi mwa anthu amene akuyimirira ngati second vice president wa dziko lino la Malawi. Choncho amenewa azigwirira limodzi ntchito ndi Jane Maemu Ansa amene ndi first vice president. Choncho tingakambe kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi okwaniritsa malonjezo ake, kamba kunena kuti ili lidali limodzi mwa lonjezo limene adafotokoza kuti azalichita. Choncho mwambo wake ndi uli tsiku lalero. Chimene chititsalire ndi kuti tiyembekeze kuonanso pano zinthu zimene zidatchulidwa manifesto kuti ino azatichitira ife monga Amalawi. Tiyeni tikhale chero kuonerera kuti zitha motani. Kupyolera mu speech yawo, Profesa Arthur Peter Mutharika adanena kuti nkhondoyi 50% yamenyedwa kale, kunena kuti amafuna ati chonse ku tyrant people kapena kuti anthu ankhanza, ndi kuti no akufuna abwerese rescue plan imene ikhale yowombola anthu mu nsinga zimene adayikidwamo ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Tiyeni tikakumane kumeneko ku Sanjika Paris, kumene tikakhale tikuonera mwambo umenewu olumbirisa a Enoch Kanzingeni Chihana ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Choncho mu video ya mtsiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa video amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.